Hello, meic guayna, taw anu ruina bamna bammei hei Namdulong khou naimei New Eyesight Eye Clinic, Khuman Lampak Road khou e. Kumna asei ruan guangna bammei Loutaibu tuang zaeng 22 September tuang louthuan tuang khung 9 kei pui ganv khou kumna mi tuang clinic ruina one day free eye checkup kumna lang patlou khang twna kumna chamdanvna bam e. Kumna meic guayna ruina mit tuang problem naimei guay khatni mit nungai makmei guay nunc ta mi tuang pinei khou hei gang tanglou the sa lakena zauhmei tuang kadaw chamei hei meic guayna ruina kumna laalou nuh puni. Kumna mi tuang facility kasa ruina eye surgery samna sa pw khou cataract, kumna kina pterygium, kumna kina DCR, DCT, kumna mit tuang swmei pu raeng ni kumna chamdanv bam e. Kumna meic guayna ruina kaganv chana gang tanglou the sa lakena doctor rui consult sw chuina sw lana kumna mi tuang free tuang kadaw chamei hei meic guayna ruina kumna laalou samei hei meic guayna pam khou tithay pi tuang the. Thank you the.